It is just, Pa Edwin, it's just like you saying that Naija Watch YouTube and Edo Naija Watch. If Edo Naija Watch go post something now, Naija Watch must know about am. Exactly. Now, some people dey use backyard door dey enter this panel sometimes. You ask yourself, "Ah, where dem take get link?" If the real Naija Watch, if Naija Watch no post am, well, I don't know how Edo Naija Watch want to post am. I rest my case there. Exactly. But greetings to everybody. I greet all of una. Talk to us, my brother. This work wey we dey do na better work because our country must be rescued. It just must be rescued from the hands of this, you know, if you look at Continue that pidgin, my brother, not that back. But I say pidgin sweet for your mouth. Continue with that pidgin. Okay, so if you look my Twitter handle, I put am for there. And if you dey find person wey dey give first, this guy, Reno Omokri, Reno Omoyano, if you dey look for who dey give am woto woto, just check for me there, you go see am. If you want see, if you dey look for forgers of certificates, criminals, drug dealers, media sellouts, media sellouts. I will say that one three times. Media sellouts, lying elders. I will talk that one say about three times. Lying elders, lying elders. Just go around Tinubu. Na there dem boku. Because that lady, she be media sellout. Person wey no get, you cannot even show whether she get family or she no get family. Whether she get one, I don't know. But we go leave that matter for next time. But e just surprise you say these people, their lives is built on lies. But me, I come happy say Frank Shuaibu, but to an extent, I happy for Frank Shuaibu. For another extent, I come dey wonder say why Frank Shuaibu no come join the wagon of a new Nigeria is possible. He come dey go tent house with Atiku. You know say Atiku say I get SVP. Frank Shuaibu, if you want do better work as a good man like you say, you for just come pitch your tent with a new Nigeria is possible. PO. Because wetin you go talk for Channels TV today, me, I come remove my cap, just drop am for you. Say this man, e be like say him head over correct. Because if you look the way they hold Seun, he hold Seun for, my no talk am, my talk am for pidgin English. Permit me, all of our women for here, with all due respect. He hold Seun for him blockers to say he wan press the egg burst. Frank, me, I salute you. That talk wey you talk for Channels, na better talk. So then you come expose and say the reason why Atiku go Chicago no be to go verify whether Tinubu go school abi no go school. Because even some teachers wey supposed to dey teach students for school, dem dey sell inside staff room. You see dem dey sell chin chin inside staff room, dem dey sell earring and then all their whatever dem dey sell inside. So the same thing, students. Some students dem say dem go Chicago State University. Na ewa dem go sell for there. So tey Tinubu dem send am go Chicago, but wetin e go do for Chicago? Na to go look for where dem dey carry, where dem dey snuff white powder. If you come listen to that general now, it's clear. So now, Mr. Elvis, you go surprise you say tomorrow now, all these APC corn eaters and then roasted corn children, dem go tell you say that general say na AI. But wetin me I come happy for be say the picture of that general, dem put am for that thing, mention his name, tell us say e dey for London. Because tomorrow now, people like Festus Otoko Keyamo go tell us say, "Ah, that general say na AI. This one no be AI, this one na real human being." That man come tell us say Tinubu, when dem say, okay, dem send am go school, Tinubu dey go sell white powder. So tey when dem even give am a certificate, Tinubu no know say dem issue am certificate. Na after him graduate finish, na him come know say, hey, dem issue am one certificate. But Frank say, even the Tinubu wey dem talk say, Chicago say one Tinubu, dem no say whether na male or female, but we will come find out, come through Southwest College, say na the Tinubu na female. So for him name, dem say Bola A. Tinubu. So we no even know whether na Ahmed or Adenike or Aderonke or Alake or Asake or Amoke, because that A can mean different thing for Yoruba language. If it mean Ahmed na Arabic name, we know that one. But it can mean Adekunle, it can mean Aderonke, it can mean Alake, it can mean Asake. So CSU, no, they no tell us categorically say na Ahmed. They say one Bola A Tinubu. So only two names they spell out for full, but only one name. They no give us the full letter. So whether na Amoke or na Asake or na Aderonke or Alake, you know say now what Tinubu cannot fake does not exist. Only Tinubu go to school as a male, graduate as a female. Roasted corn children, make una dey listen, make una dey pay attention. There is no way you go follow Tinubu wey no go look like a stupid human being, because anywhere they go, they want do anyhow take support this man or take give am credibility. They just look stupid. That lady now, that Olaronke or what, Aderonke or whatever her name may be, Ola, she just looks stupid now. Now one man I go come marry that one now. Hey, bros, if na you dey do the work of Aderonke or Olaronke, you better be careful so that she no go put your white linen go dry am for outside. Be careful, because that lady, the kind life wey she dey live, I no come sabi. Now, if you come go to young elder, young elder yarn better okpata matter. Honestly, young elder, I dey like to listen to that man because the man, he dey speak better, better thing. But the only thing wey me I come dey get against young elder be say, wey I even come put for in YouTube handle be say, young elder, Peter Obi no go rest. Because me, where I dey here sef, I no dey rest. Why? If Peter Obi no rest, I no go rest. So Peter Obi no go fit rest. He's a Nigeria, a concerned Nigeria. Peter Obi na a concerned Nigeria first before he become a presidential candidate. So, young elder, everything wey you talk for your video, my brother, you yarn better okpata matter. But say make Peter Obi rest, no, Peter Obi no go rest. The reason why Peter Obi no go rest because na be say Tinubu sef no dey rest. All of those agbado eater, all of those crumb eaters, all of them be say dem dey lick hand, dem dey be almajiri of Osogbo, dem no dey rest. So we sef we no go rest. We want to see the end of this matter. Because the reason be say all of us now, whether you live for UK or you live for America or you live for, even if you live for Israel, where there is war today, as a Nigerian, there is a trouble for you. Because they come dey find out say, ah, all this man wey come from Nigeria, no be one Palestinian man wey go come explode, detonate something among us. Say dem dey look you. So, young elder, you dey do well. I like you so much. Your videos are very right on point. But say make Peter Obi rest, no, we no go rest until we see the end of this matter. We go see to the end of it. Now, when you come go to where is Tinubu? That's the question I've been asking too. You know, all of a sudden now, the guy don go mute. I no come know wetin dey happen o. So then now they tell us say the guy dey sick. Well, you know, but if Tinubu sick, no, don't be surprised. The guy don tell us. When he come dey beg Judge Nancy, say, "Ah, Judge Nancy, abeg, no release my information, because if you release am, e go cause am irreparable damage." Maybe na that irreparable damage na im dey suffer now. Me, I no come know, but maybe tomorrow dem go bring Tinubu come outside, come show us say, ah, the guy, e be like say e dey on drip, or maybe e dey on life support. But we go leave those one for all of them to come deliberate on. Then the last one wey I come talk about na that man case, that man wey go on Channels TV yesterday. You see that guy, the way he dress, wey come wear red cap, he come dress like say be Igbo man. Dey go spill lie, even though na one stupid Yoruba human being, one foolish Yoruba man, one stupid senator from Osun State, one Omale from Osun State, one stupid, arrogant man. So tey Mr. Elvis look am say, this man, if he meet this man for road, then he go fit, he go woto woto you, eh? Now, they don confirm am on Twitter. Now, wetin you talk, Mr. Elvis, yesterday, e don dey confirm with that thing wey I send to you. Because if you look at this man, he spoke like person wey no get sense. A whole senator, arrogant human beings, supporting a drug baron, looking for way to legitimize illegitimacy. Ariwola, all eyes dey on you. Nowhere you go run go, because we wey be say we be Omoluabi, wey come from Oyo State, we go follow you until we go look for your family heritage. If you do anyhow, you go see anyhow. But like Mr. Elvis talk, you know, we Nigerians sometimes, our mouth, We go use our mouth talk, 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 talk. The main action sef we no go do. My brothers and sisters, me sometimes, I go just dey go look for Twitter, look, dey follow them bumper to bumper. Make you sef do something. No just fold it. If na Twitter you fit do, tweet something about this whole thing. If your own na Twitter, tweet something. If you fit carry placard, carry placard. If you fit go Abuja like the flag boy, do something. Because this matter, na all of us na this thing dey affect o. Whether you believe it or not, everybody dey see this renewed shege. But you know, I go rest my case for here for the first batch. We'll come back again for the second round. Come give this agbado, all of this roasted corn. Come give them another woto woto. Una no go rest. Gbogbo ẹ̀yin ọmọ Yorùbá tẹ́ ń fọwọ́sowọ́pọ̀ ṣe ibi yìí, ayé yín ò ní da. You no go see better. You no go rest. Your family no go rest. Because you no see peace for Nigeria, you too, you no go get peace. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ̀ jẹ́ kí Nàìjíríà kó ní fọkànbalẹ̀, ayé yín ò ní fọkànbalẹ̀. I no curse you o. E dey for Bible. Bible say pray for the peace of Jerusalem. If you pray for the peace of Israel, go enjoy. So your own Jerusalem na Nigeria. Pray for Nigeria. But instead of you to pray for Nigeria, you dey do evil against Nigeria. I no curse you. You wey no pray for Nigeria, wey dey do evil against Nigeria, evil wey do against Nigeria, karma get your address. That evil come find you. That man with red cap, we don be able to dig am out now. Say that guy, that guy na, well, I no go talk. If Mr. Elvis do him findings, he come showcase am, go come back, come give am woto woto. I rest my case, Mr. Elvis. Thank you very much, my brother, for everything wey you dey do. Na God go only dey bless you and your family. Thank you very much, Mr. Elvis. Thank you, thank you, my brother. I appreciate you. This your Pidgin, there's like you dey speak now because come be like say I dey listen to all this kind radio channel. Hey God, now you come dey speak now, my brother. Thank you very much. Thank you, thank you.